Нарӑсӑн 14-мӗшӗнче тӗнчипех юратакансен кунне уявлаҫҫӗ. Шупашкарта ҫак ятпа «Хула сана юратать» акци иртет. Унта тӗп хула мэрӗ Леонид Черкесов та хутшӑнчӗ. Ҫак акци ҫулленех иртет. Республика тӳремне волонтерсемпе студентсем, ҫамрӑксен организацисен хастарӗсем тухаҫҫӗ. Иртсе пыракансене открыткӑсем валеҫеҫҫӗ. Кашни открытка хӑйне евӗр. Вӗсене хулари шкулсенче вӗренекен пултаруллӑ ачасем алӑ вӗҫҫӗн хатӗрленӗ. Салам хучӗсене Леонид Черкесов салатрӗ. Хула мэрӗ Шупашкарта пурӑнакансене уявпа саламларӗ. Шупашкар, эпӗ сана юрататӑп. Хула сире юратать акци 2 кун пулать. Ҫын нумай пуҫтарӑнакан вырӑнта, вӗренӳ ҫурчӗсенче флаерсем салатаҫҫӗ. Унпа вара тӗрлӗ лавккара йӳнӗ хакпа тавар туянма пулать. Кафене кайма юрать, ташлама кайма юрать тоже. Унта пӗр 15 ытла акци, тӗрлӗ акци. Ҫынсем нумайрах ӳсеҫҫӗ ҫулсерен ҫак акцие? Ҫулран та ҫулран ҫын нумайрах пуҫтарӑнать. Студентсем те килеҫҫӗ, ачасем те пыраҫҫӗ. Юрату тӗлӗнмелле пысӑк туйӑм. Хӗре е каччӑна ҫеҫ мар, тӗнчери мӗнпур ҫынна та юратма пулать. Площаде пухӑннисем те хӑйсен туйӑмӗсем пирки пӗлтерчӗҫ. Атте-анне, сире юрататӑп. Мария, эп са питӗ юрататӑп, хӗрӗм. Папа, эпӗ сана питӗ юрататӑп. Пирӗн университетра вӗренекенсене, вӗрентекенсене тата пӗтӗм Шупашкарта пурӑнакан ҫынсене ҫак уяв ячӗпе саламлатӑп. Пӗр-пӗрне юратӑр, парнесем парнелӗр, пурне те уяв ячӗпе, пурне те юрататӑп. Ура! Шупашкар, эпир сана юрататпӑр! Эсир те, кураканӑмӑрсем, юратнӑ ҫыннӑрсене саламлама ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Евгений Анисимов.